Nyob zoo na, nyob zoo rau peb ib tsoom zoo phooj ywg na. Hnub no kuv coj nej tuaj saib teb seb teb zoo li cas lawm. Luag tej twb tau noj ho yus ces nyuam qhuav pib xwb. No yog taub, kuv xyoo no cov ntsis taub no kuj tshwm zom zaws thiab lauj, kuj zoo kawg thiab. Kuv twb de ib zaug los, twb de ib zaug noj na. Nyuam qhuav zoo no xwb tiam sis noj ntsis xwb ces kuj de ib zaug los noj lawm. Qhov no yog qhov kuv cog txhua txhua xyoo, zoo kawg thiab na. Ob peb hnub cov ntsis taub no mos kawg nkaus thiab. Cog peb tsob dib rau tod, cov dib nyuam qhuav cab hmab zom zaws li no xwb, tsis tau loj heev thiab. Xyoo no kuv los cog lig lig ntshe yuav tau noj lig rau qhov lub tsib hlis tas ntawd kuv nyuam qhuav tau los cog xwb ces nyuam qhuav tuaj xwb ces zoo li no xwb. Cab hmab zom zaws li no xwb, tsis tau loj heev. Los cov taub los kab tias li ib vij tom ntej no ces txaus noj lauj, tseev noj lauj. Cov thaum twg tsis tshwm cov ntsis taub li no ces txhais tau tias nws hlav lawm na, txhais tau tias nws hlav lawm thiab cov hmab kuj cab ntev tsawv lawm nws thiaj zoo li no. Tus no twb loj li no thiab, tus no twb tshwm los txog no kuj mos kawg li thiab. Ob leeg xwb ces ib qho nyuag me me no xwb los twb txaus noj lawm thiab. Cov me zoo phooj ywg, hnub no kuv coj nej tuaj saib teb seb teb zoo li cas lawm na. Ntawm no ces xyoob tsaus nti xwb, ntsuag dhau tas lauj, ntsuag dhau tas lawm, ces tshuav xyoob lawm no xwb. Tam no ces tsaus nti xwb tsis muaj dab tsi li lawm. No xwb. Ntawm no yog lub vaj taum, muaj muas lwj los noj ces wb muab xov, wb kuj xov laj kab li no rau, rau qhov yog tsis xov ces muas lwj muab noj tag lawm. Muas lwj nyiam, taum mas muas lwj nyiam tshaj plaws li na. Lub vaj taum no los twb pib ob peb qhov tom no twb pib tawg paj lawm thiab. Nej pom lub paj no yog paj taum na, paj taum zoo nkauj phawb pum li no, twb pib tawg paj lawm thiab. Cov no los twb pib tawg paj zom zaws thiab. Ces txhais tau tias tau noj lauj, tau noj. Hauv qab no tau mas tau txij kiag hauv paus tuaj li na, ces no twb ua paj zom zaws li no. Ces ua li cas los tej zaum yuav tau noj lauj. Xyoo no kuv muab cov taum cog ib qho lawm. Xyoo tas no kuv muab cog nrog cov nplej ces cas zoo li tsis tshua zoo, kuv tsis paub tias yog li cas. Tiam sis xyoo tas no tsis tshua zoo ces kuv thiaj muab coj los cog nram no lawm, ces ua ib lub vaj taum rau no. Hnub ib wb tuaj tso ntseeg taum thiab wb tuaj xov laj kab, tsis tau tso rau nej saib lawm. Ces wb twb xov tau zoo zoo thiab wb twb tso tau ntseeg taum zoo zoo li no na. Ces tos taum txi ces tuaj de noj xwb na. Ces qhov no yog kuv lub vaj, qhov no yog nag hmo kuv nyuam qhuav tseb ib co noob zaub txhwb rau hauv lawm. Noob zaub txhwb thiab noob zaub txhwb nyug thiab kuv nyuam qhuav tseb nag hmo. Qhov no kuv nyuam qhuav muab npauj tas, ces kuv nyuam qhuav cog rau. Ho sab tim no ces yog xyoo tas no kuv cog ib co dos rau no ces nroj loj loj ces kuv nyuam qhuav muab nroj dob tas, ces cov dos thiaj tib co niag vau tag li ntawd vim rau qhov cov nroj loj dhau, nroj muab lawv nias tas rau hauv li ces kuv pom tias cov dos twb pib hlav lawm, yog kuv tsis pab lawv ces ntshe yuav tsis tau cov dos no noj. Ces kuv thiaj muab cov nroj dob tag na. Kuv muab dob tag lawm ces mas puag tom ub no ces kuv cog ib co dos loj rau tom no. Ces kuv niam qhuav nrog tau ob hnub no xwb, thiaj tsis tau pom dab tsi li na. Pas no yog pas kuv cog cov dos loj rau, cog ib pas rau. Ob leeg xwb noj tsis tas li tiam sis mas yus cog kom yus muaj txhij muaj txhua, kom yus muaj txhij muaj txhua. Thaum tej me nyuam tuaj los nthos pes nkaus mus noj. Lawv cov dos no yog cov dos uas nws txi ib co dos rau puag saum lub ntsis na. Ua tus kav laus raws ces txi ib co dos rau puag saum lub ntsis. Ces koj muab lub ntsis ntawd rov qab coj los cog ces nws rov qab tuaj rau ib co dos ntxiv thiab. Lub hauv paus los ntug ntug thiab. Ces lub hauv paus los ntug ntug thiab ces koj ua li no xwb ces tau lub ntsis thiab tau lub hauv paus coj los cog tib si na. Cov dos no yog cov ntawd na. Coj nej mus saib kuv cov taum. Kuv cov taum no kuv cog ob zaug thiaj zoo no na. Thawj zaug kuv cog cov taum no ces yog cov taum noj nyoos na. Tiam sis kuv cog thawj zaug ces yog tsob no, yog mus lwj txhob muab noj tas ces, nej saib, mus lwj muab noj tag. Yog mus lwj txhob muab noj tag ces twb cab hmab na. Tiam sis mus lwj muab noj tag lawm, ces kuv thiaj nyuam qhuav cog dua ib co thiaj nyuam qhuav tshwm zom zaws no. Ces tsob no yog tsob taub xib kuab, yog xib kuab tej laus cog coj los ntxuav tais ntxuav diav ntxuav lauj kaub. Ces cov taum ces nyuam qhuav tshwm zom zaws li no xwb. Kuv cog xib kuab rau pem no, ces kuv cog cov taum rau nrad. Ces cov taum ces lawv muab noj tas ces kuv nyuam qhuav cog ces nyuam qhuav tshwm zom zaws thiab. Ces kuv cog xib kuab pem no, taum thiab xib kuab. Ces kuv ob peb hnub ces kuv rau ntseeg no rau saud, ces lawv nce no rau puag saud, nce no rau puag saud no, nce mus nyob saud no. Ces nco ntsoov kuv qhia rau nej ib qho dab tsi, qhov no yog ib qho secret, ib qho lus zais. Leej twg kawm los kawm, tsis kawm los tsis ua cas. Yog muaj mus lwj los noj noj nej tej zaub tej ub tej no na, ces nej muab cov xov, cov hlua npev no coj los khi li no ces tsaus ntuj ces mus lwj los ces ci ci ces lawv ntshai na, ces lawv thiaj li tsis los noj nej cov qoob ntxiv na. Yog tsis yog li ntawd ces muaj mus lwj li ntawm wb no ces nej cog tsis tau lawv noj li na. Nej cog tau ces lawv muab noj tag, ces tsis tau noj li os. Ib hmo tag kis ces lawv muab noj tas li na. Kuv cov no kuv twb cog ob zaug na. Ces los rau kuv cov tsob tsawb, ub, xyoo no kuv tsob tsawb vam tshaj plaws li na. Saib hauv cov hauv paus no, cov hauv paus no mas tuab tiag tiag li lauj, tuab tiag tiag li. Xav kom ob peb tsob loj loj no na, nplooj zoo kawg na, nplooj zoo qhwv ncuav zoo tiag tiag. Tej daim nplooj loj tiag tiag li, tej daim nplooj no nplooj loj tiag tiag li. Ho tuab kawg na, xyoo no mas tuab tshaj, thiab xyoo no mas huam tshaj txhua xyoo li na. Ces hauv qab no tuab tiag tiag li. Ib co twb loj lawm, ib co tseem me me aiv tseem tshwm zom zaws ntawd. Ho cov tom hauv paus tod los tseem muaj, tseem muaj cov me me thiab. Xyoo no kuv muab nplooj qhua ntau dhau rau lawm, kuv muab npog thiab kuv ntshai tsam xyoo no peb snow ntawm no loj tiag tiag li na. Tiam sis kuv muab npog zoo dhau lawm, kuv muab nplooj qhua ntau ntau rau ces kuv tseem muab ib daim nplooj dub, ib daim ntaub dub coj los npog rau thiab ces lawv kuj tsis tuag thiab, lawv kuj thev kawg thiab. Tseem kuj hlav mos mos tuaj pom qab no. Kaus mas ntau tiag tiag. Leej twg nyob ze xav cog los kav tsij tuaj khawb cov kaus no coj mus cog na. Coj mus cog ces tau ib thaj li kuv thaj no thiab. Ces tseem no, daim nplooj saud loj tiag tiag li os. Cov nplooj saud na, yuav qhwv, ncuav qhwv dab tsi los zoo qhwv tas tas li na. Tab tom mos mos kawg, tab tom mos mos. Ces los rau kuv tsob tshuaj, kuv tsob qhiav daj. Xyoo no kuv tsob qhiav daj ib huam kawg na, huam kawg lawm. No yog kuv qhov chaw kuv cog tshuaj, tiam sis xyoo no no dhau lawm ces ib co tshuaj tuag tas lawm. Tshuav ib tsob ntawd thiab ib tsob no ua rau dig tsis muaj ntau lawm. Tshuav li no xwb tiam sis kav liam, kav liam tau li cas noj li cas. Ces cov dos puag ta kuv hais ces kuv coj los cog no na, kuv coj nws lub ntsis los cog no na, ces nws ua li no na. Ib lub ntsis ua tau ib tsob, ib lub ntsis ua tau ib tsob, ua tau tej tsob tej tsob no. Ob peb hnub ces nws ntug ntug ib yam thiab. Nej pom, qhia no seb zoo li no, lub hauv paus lub ntsis zoo li no na, lub ntsis zoo li no, lub ntsis ua tej vaub tej vaub no ces coj los cog ces tau ib tsob ib tsob li thiab na. Ces cov no yog kuv de lub ntsis coj los cog xwb. Zoo li no. Coj nej tuaj saib teb xwb na, saib teb zoo li cas na. No yog kuv tsob tshuaj. Cov no mas sim neej no poob rov qab rau hauv lwm xyoo tsis tas ua cog li, nws tuaj nws tas laj tas zog hauv tuaj, yeej tsis paub tuj noob ib sim neej li. Rau kuv ob peb tsob tauj dub, kuv qhov tauj dub ces kuv yeej cog ntawm no txhua txhua xyoo xwb. Cog rau no txhua txhua xyoo xwb ces kuv cog nyuam qhuav pib ciaj no xwb. Nyuam qhuav pib ciaj kiag, twb tsis tau huam li, nyuam qhuav pib ciaj kiag. Yog tias lub rau hli no tas lub xya li ces pib huam me me lawm, tab tom pib ciaj na, huam kiag los yog thiab. Ib tug twb nthuav ua ob tug peb tug no ces huam kiag los yog thiab. Los rau sab tom tej pob kws na, cov tej pob kws no ces wb cog peb zaug thiaj tau noj na, thiaj li tuaj li no na. Thawj thawj zaug wb cog ces tsis tuaj li, ces zaum thib ob wb cog los tsis tuaj li, vim yog tim kuv cov noob, kuv cov noob tsis zoo es, cov noob ntev zog es ua rau tuaj tsis taus li. Sab nraum no tsis tuaj kiag li na, sab no tsis tuaj kiag, sab nraum kuv tau ntxiv ntau tshaj plaws rau li, ces nws mam li tuaj, mam li zeem paub tias tom ntej no mam li seb tuaj li cas. Ho cov no tod ces kuv kuj ntxiv los thiab, kuj ntxiv ntau kawg nkaus li na, thiaj li tau noj rau qhov yog tsis ntxiv ces koj saib ntsuab vog li no tiam sis sib sib kawg li na, sib sib kawg li. Thiab kuv coj nej mus saib dab tsi. Thaum kuv khi txoj hlua puas tas, kuv hais tias txoj hlua ntev na, nej pom no, mus lwj muab noj tas no. Dib ces yog koj tsis khi ces tsis txaus mus lwj noj li. Rau no, rau no nws muab noj yuav luag tas li no. Ces cov pob kws nyuam qhuav luaj no xwb, wb nyuam qhuav muab nthua tas. Hnub ib nthua tas tsis nco qab, hnub ib tuaj nthua, tsis nco qab coj nej tuaj nrog wb nthua lawm rau qhov fab dhau ces wb maj maj ces wb cia muab tuaj nthua tag lawm. Ces no yog seb muab noj du lug li no, kuv yuav hlav tau, nyuam qhuav rov qab hlav me me ntawm cov no seb zoo li cas no yog dib, muab noj du lug li no. Lawv yog mus lwj noj xwb, yog yus tsis pab ces lawv muab noj kom tas li na. Ces cov dib no yog cog kuv cog rau hauv cov pob kws, cog ib tsob ib tsob zoo nkauj li no rau hauv cov pob kws, es kom nws hnub cov pob kws siab tuaj ces nws cab cov hmab rau hauv qab cov pob kws ces nws mam txi ces thiaj li tau noj. Ces cog tsob puam tsob puam li no kom zoo nkauj xwb na, cog tau zoo nkauj xwb. Zoo li no xwb tiam sis mas khwv kawg thiab lauj, khwv kawg thiab thiaj tau noj, yog tsis khwv npaum no tsis tau noj, rau qhov no tos tos nag, nag tsis los kuj tsis luaj twg, nag los kiag ces hauj xyuv nroj ntau li ntau xwb ces kov tsis yeej nroj li thiab, ces thiaj li khwv kawg nkaus li thiab. Nyuam qhuav muab nthua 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 tas kiag nej thiaj pom du lug li no xwb na. Ces tsob no yog tsob xyoo tas los no tsob dib, tsob no tsob loj tshaj vim rau qhov tsob no ntshe yog xyoo tas no poob noob dib, es nws tuaj tau tsob no, tsob no thiaj li loj dua. Tiam sis nws twb loj li no los nws nyuam qhuav ua quav nas tsuag zom zaws xwb na. Cov quav nas tsuag tseem me me aiv, ib ob peb vij tom ntej no ces tej zaum yuav loj thiab lauj. Tsob no yog tsob zoo nkauj dua, tsob no tsob loj thiab huam dua. Ces tsob no yog tej zaum tsob tau noj lauj saib lauj. Ces kuv hais nej na, yog nej, kuv twb qhia nej tas na, yog muaj muaj mus lwj wb muab txoj no los tau ob hmos no ces nws tsis los noj, nws tsis los noj lawm ces cov no thiaj nyob txij vog li no. Yog txhob li ntawd ces no twb, cov no twb tsis txaus nws noj na, nws muab noj tag lawm. Ces thiaj tseem tshuav li no. Muaj ib tsob zaub iab nyob no, tiam sis kuv muab de wb noj tag lawm. Tsis de ces fab fab ces muab kuv cov pob kws ntxoov tas ces kuv muab de wb noj lawm. Tuaj koj saib zoo nkaus tsawg tsawg tiam sis mas qhov no ib leeg ua ib leeg nthua thiab ib leeg tu xwb, kav sab tsawv thiab na. Zoo li no, ib nyuag qhov loj nkaus ib lub quav tsev loj thiab os. Zoo li ntawd na. Ces kuv cog cov dib tsob puas tsob puas no kom zoo nkauj. Ces cog tau ib pav dib liab rau ntawm no, tsis yog dib liab, thov txim, Hmoob Meskas hais lus, qos liab na. Cog tau ib thaj qos liab rau no, tiam sis mus lwj heev tshau lawm zoo nkaus nag hmo mus lwj twb los muab noj tas li no thiab. Cov no, cov no noj li no yog mus lwj noj na, zoo nkaus li nag hmo, zoo nkaus nag hmo nws quav noj thiab. Nej pom kuv cog tag nrho ib pav no rau no, es tsis muaj nplooj li, vim rau qhov mus lwj nyiam tshaj plaws na. Hais rau nej tias nplooj qos liab mas mus lwj nyiam tshaj plaws li na. Yog nws nyuam qhuav los noj tiag. Yog kuv tsis cab hlua ntxiv ntshe yuav tsis tau noj ne. Tas no rau tod tsis muaj nplooj li ne. Tsis muaj nplooj, lawv los noj du lug, tej nplooj hlav tsis txaus lawv noj li os. Cas lawv tsis muaj tes ua, yus ua tau es lawv yuav ntsog yus noj thiab mas nyuaj siab tas tas li. Qhov tsob no, qhov no ib nrab no rau tod ces qos mab soo. Wb ob leeg ces kuv lam cog ib qho me no xwb, ob me no ces twb noj tsis tas lawm. No yog lawv cov qos mab soo uas lawv hais tias ntug qab qab, ntug tej lub pluav pluav, tsis yog ntug tej lub kheej kheej li me cov, ntug tej lub pluav pluav no na lawv hais na, thiab cov no qab mos mos, cov no qab dua no na lawv hais na. Ho cov ntug tej lub kheej kheej ces qab tau ib nyuag ntxhib zog no na. Ces los rau no, los ib nyuag me nyuam pav no tod thiab, ob leeg ces lwm hnub ces khawb tau noj thiab. No rau puag tod, no rau puag tod, ib nrab yog qos mab soo, ib nrab yog cov qos liab li no xwb tiag. Ob leeg xwb ces ua ib yam me me ib yam me me no xwb ces lwm hnub ces twb txaus noj thiab tiag. Qhov ntawm no wb kuj muab laij tag nrho wb yuav cog pob kws no, tiam sis mas muab xav los txog ntshe yuav tu nyuaj heev rau qhov nyom loj dhau lawm. Ces wb cia muab rig cia, kuv twb tua ib zaug tshuaj rau lawm, tiam sis cov nroj no, cov nyom no tseem loj npaum no thiab ces kuv ua ib siab tsis, wb ua siab tsis tu tsis cog, es wb tu sab tod xwb, wb tsis cog tom no, wb tsis cog pob kws rau sab tom no. Ob peb hnub wb yuav los muab cov nyom no txiav xwb kav liam. Ntau tu tsis tau lawm ces kov tsis yeej, nyom nroj heev dhau lawm na. Peb teb chaws no yog txhob los nag xwb, los nag kiag ces nroj heev dhau lawm, tsis los nag ces qoob yuav tuag yuav tuag li thiab. Zoo li ntawd, ces los rau ntawm kuv cov qos tsw ha. Xyoo tas no kuv cov qos tsw ha no ntug ntug kawg, noj tsis txog li. Siab hlob hlob muab coj los cog kiag ib plag rau ntawm no los no twb noj tsis txog li. Tiam sis kav liam, yus muaj ces zoo dua li yus tsis muaj yus tseem tau mus thov thov. Cov no mas yog muaj cov laus mas cov laus nyiam tshaj plaws lauj. Cov no yog qos tsw ha na. Kuv yeej cog ib plag rau ntawm no thiab ntag na. Ces no, xyoo no kuj zoo tsawv thiab, zoo tsawv thiab, ob peb hnub ntshe tej zaum yuav ntug tsawv thiab os. Cov no mas ntug ntug na, cov no koj txog caij no ces koj khawb av tsuag tsuag npog lub hauv paus xwb ces lawv yeej tuag tsis tas li na. Txawm snow dawb paug xwb, cov no snow dawb paug xwb kuv yeej tsis npog li. Txog caij tuaj nws rov qab tuaj li no, tuaj zoo npaum li no tuaj, rov qab hlav kaus zoo npaum li no tuaj. No yog kuv ob tsob Fuji persimmon, kuv tus tub yuav Ib tsob tsib caug no kuj loj thiab, twb txij nkaus kuv lawm thiab. Rau siab tu kom ob xyoos peb xyoos tom ntej no kom nws txi na. Ces kuv ntshai ntshai tsam cua hlob hlob muab ua vau ces kuv ua zoo npaum li no rau. Txhom ob tug pas thiab tseem muab tus khi hauv nrab nrab thiab, kom tsis txhob fiav mus fiav los thiab. Nws yuav ob tsob ces kuv cog ob tsob, ib tsob rau tom no thiab. Ob tsob li na, ob tsob muaj khub, lawv tias ob tsob es muaj khub thiaj txi na, ces kuv cog ob tsob. Ces mus rau cov nplej na, xyoo no ces kuv cov nplej kuv tsis khoom ces kuv kom kuv tus hlub cog xwb ces kuv tsis paub tias yog tim li cas li. Xyoo no kuv cov nplej ces ua yaj ua yeeb li no xwb, tsis paub tias yuav tau noj li cas. Tias kuv twb tias kom wb tuaj ntho no tiam sis mas nag niam quav los nag hmo na, nag niam quav los nag hmo ces av nkos nkos ces tsis zoo ntho. Thiab wb nyuam qhuav ntho tau ib lub vij los no xwb, cov qe ntsoj, cov wb ntho tsis tau ces cov qe ntsoj twb loj tsem tsawv lawm. Tiam sis cov wb ntho tau ces cov me nyuam qe ntsoj nyuam qhuav tuaj zom zaws li no xwb. Ces tos kom txhob, tos kom no av qhuav me ntsis tso, wb mam tuaj ntho. Wb thaj teb no ces wb yeej cog nplej txhua txhua xyoo na, tiam sis xyoo no yog xyoo uas cog tau tsis tshua zoo nkauj. Txhua xyoo mas wb cog tau zoo nkauj lawm xis xis yeem kawg, zoo zoo nkauj zoo ib yam yog txhob tuag tuag ces tam sim no ces no zoo li cov no na, pib huam li no, zoo nkauj li qhov no rau puag tod, pib huam lawm. Tiam sis mas cov hauv nrab nrab no tuaj tsis tshua tau zoo es sib kho sib kha li no. Tiam sis tej zaum ob peb hnub huam thiab ob peb hnub loj ces yuav loj tuaj thiab lauj. Tam sim no mas zoo li no tiam sis mas kom ob peb hnub ces cov pem no, cov pem no tsawg tsawg, sib sib tiam sis mas sib sib li no thaum lawv huam tuaj lawv haj yam huam, lawv thiaj li loj zoo. Ces cia seb ob peb hnub zoo li cas. Ces hnub no tiag tiag wb yuav tuaj nthua nplej tiam sis wb tsis nthua na. Kuv coj nej tuaj saib teb xwb. Ob peb hnub thaum twg yog wb nthua no ces mam li coj nej tuaj nrog wb nthua nplej. Ces qhov nplej ces no zoo li no, luaj li no, luaj ntag, luaj loj rawv lawm thiab ntag. Pib zoo kiag thiab. Cov nplooj pib dauv zom zaws no ces pib zoo kiag lawm ntag. Tiam sis yog twb fab npaum li no thiab. Nyuam qhuav nthua tas li ib vij ntau los no xwb twb rov qab twb fab npaum li no, twb yuav zoo nthua thiab. Ces ob peb hnub saum no kom av qhuav zog tso mam coj nej tuaj nrog wb nthua na. No tsis paub tias yog tim li cas, kuv tus hlub twb los nthua ob peb nthua no tiam sis nws tias yog cov av ntub dhau tsis zoo nthua. Nag nyuam qhuav los nag hmo ces av ntub ntub nkos nkos ces tsis zoo nthua. Tos kom av ib nyuag ntxheev zog nthua thiaj li noj hlau, thiaj li zoo nthua. Ntau thiab hom, yog zoo tas mas tag nrho no rau puag tom ub no, ploj ntais rau puag tom no thiab na. Yog tiag tiag ces ob lub peb lub me nyuam quav tsev loj rawv thiab thiaj li tas thiab, tiam sis mas yog tuaj tsis tshua zoo. Zoo no ces tuaj me me tom ntug no xwb. Cov ntug no mas tuaj, kheev lam tuaj li cov ntug no thoob plaws teb mas zoo nkauj heev li thiab, tiam sis tuaj tsis tag. Txawm yog li cas los tas li lauj, ua tau rau no ces maj mam tu seb tau li cas lauj. Peb nyob teb chaws no ces tsuas yog ua los saj xwb, tsis yog ua los noj na. Peb ua los saj xwb na. Ces no hauv no mas nplej nplaum thiab, ib ntsab yog nplej nplaum, ib ntsab yog nplej txuas. Ces ua los tau saj xwb kom txhob ntshaw luag tej xwb na. Ces nyob zoo nej txhua tus na, cov me zoo phooj ywg, coj nej los saib nplej saib teb li no xwb os. Nyob zoo rau nej os.